Sal kisa swkango Tipra Motha bai BJP kok banglaimano kitingwi tini Tipra Mothani phaisingtwi 12 ghontani bon dagokjakha Khumulwng amchaio. Khumulwngni Dukmali hatini phalnokrok jotono kholopjakha tinini salo. O koktwmano manwi hapang phatar bodolni twiphang Animesh Debbarma patithaio thang sogwijak. Sogwimani yagulo 12 ghonta laya swkangno o bon dagokjakmani no rosanani bagwi lukurokno tei Tipra Mothani juda juda adongrokno koikha LOP Animesh Debbarma. Chini additional SP, SDPO, OC Radhapur, borok bo oro tongo. Police ebong Tipra Mothani picketers rok bisingo kaisa understanding laikha. Police has assured us in the next 48 hours or maybe slightly more than that, borok je satjon borokni bumung rwna borokno borok greptar khainai. আইনি ব্যবস্থা না, আইনের বিরুদ্ধে তো কেউ যেতে পারে না, এটা পুলিশও পারে না, আমিও পারবো না। আইনে যা আছে, আইনের ধারাকে মেনে ওনারা শাস্তির ব্যবস্থা করবেন। এই প্রতিশ্রুতি দেওয়ার পর Khumulwngni je 12 ghonta bondh, abo tabuk rosai naharjak sinai. And let the peace prevail, and we have very high confidence on police department. They are capable. They will tackle this situation. এবং অ্যান্টি সোশ্যাল যারা, তাদের উপর ওনারা অ্যাকশন নেবেন, এই ভরসা আমাদের আছে। এমডিসি সাহেব বলবেন। মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ। গুণমানে সেরা, রান্নার ভরসা, হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক, অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। যদি chemical free, colour free, প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান, তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা।